Como los lectores de libros sacros, los pregoneros de milagrerías y los loteadores de paraísos y nirvanas, también yo he de sentarme de espaldas al río, frente a las escalinatas plagadas de creyentes y obsedidas por dioses vivos y muertos, frente a los templos de ladrillo y cobre en cuyas escamas la luz hierve y crepita, bajo los empinados palacios en cuyas azoteas cunde la algarabía de los monos. También yo he de llamar a los creyentes para que formen corro en torno mío y me escuchen. Pero no he de leerles milagros de dioses, ni hazañas de héroes, ni amores de príncipes, ni proverbios de sabios. Pues respondiendo a lo que viera el ojo, el duro brazo de la cólera arrebató el libro abierto sobre mis rodillas y lo destrozó contra el viento. Y ahora el viento dispersa sus hojas sobre el río, como ahuyenta el huracán a una bandada de pájaros de mal agüero. He repudiado el libro. He abolido los libros. Solo quiero ahora la palabra viva e hiriente, que como piedra de honda hienda los pechos, y como el vahoroso acero desenvainado sepa hallar el camino de la sangre. Solo quiero el grito que destroce la garganta, deje en el paladar sabor de entraña y calcine los labios profirientes. Solo quiero el lenguaje de que se hace uso en las escalinatas. Pues tengo el designio, oh creyentes, de abrir audiencia aquí, sobre las escalinatas, de espaldas al río, frente a los templos y bajo los palacios. Designio de incoar un proceso, el vuestro, de armar un alegato, el vuestro, de reanudar, fomentar y dirimir la más antigua querella, la vuestra. Apelo a vosotros, creyentes. Necesito de vosotros y de todos los seres de condición contradicha. He aquí, pues, mis citaciones a la audiencia. En primer término, cito a los hongos humanos que proliferan sobre las escalinatas o agonizan en ellas, esculturas vivientes, gesticulantes y gimientes que abren avenida hacia la abierta sala de nuestra audiencia. El adolescente epiléptico que hace precipitar el ritmo de las plegarias con su alarido de entusiasmo y su bramar de espanto. El enano que salmodia su irreparable mendicidad bajo el lujo de su enorme turbante amarillo. El paralítico que con sus tablillas ambulatorias remeda sobre la sorda piedra la invitación de las castañuelas a la danza. La leprosa que, mendicante, púdica, coqueta, desesperada, exasperada, cierra o hace flotar el vuelo violeta de su manto sobre su desleída carne gris. El niño que pone al sol los coágulos azulencos de sus ojos descompuestos. El hermoso mozo mutilado por sus propios padres, para que la nuda y muda plegaria de sus muñones le garantice el pan de cada día. El demente, el sifilítico, el idiota, el varioloso, el pianoso, el tiñoso, el sarnoso, el caratoso, el tuberculoso, y toda la horda innumerable de los consuntos. Que vengan aquí, que se acuclillen en primera fila, muy cerca de mí, para que su yerta brasa haga borbollar las palabras en mi pecho hasta que broten de él lenguas de fuego. Pues quiero desatar un gran incendio. Doy luego precedencia en mis invitaciones a las gentes que viven un poco más allá de las escalinatas, detrás de los templos y los palacios. Las muchachas que acarrean las arenas y reciben en pago de su afán minúsculas hojuelas de estaño. Los vendedores de leños para las piras funerarias, de tierras de colores para los tatuajes de la casta y el rito, de rosarios de sándalo, nueces o vidriería que amansan la ira e inoculan la resignación. Las niñas que venden guirnaldas para adornar las esquivas gargantas del río. Las niñas que venden diminutas almadías de paja con 2 velillas encendidas para ofrendar al río. Los vendedores de tortillas, los vendedores de especias, los vendedores de hojas de betel, los vendedores de buñuelos en que se arraciman las abejas, los vendedores de pájaros, los vendedores de emplastos, los vendedores de bálsamos y laxantes, los vendedores de ceniza, los vendedores de sal,
los vendedores de agua. Oh delirante confusión de las cosas más nimias y necesarias. El comerciante cuenta en fracciones de céntimos sus ganancias y el comprador irrita su propia hambre con un puñadito de garbanzos o recontados granos de arroz. Que abran el parque de los profetas y los dejen venir hasta mí, con sus salientes ojos alucinados, sus arremolinadas greñas, sus barbas cundidas de piojos y sus inciertas piernas de ebrios de Dios. Que los dejen llegar hasta nosotros, pues necesitamos su testimonio. Su demencia corrobora nuestra razón y sus palabras nuestro designio. Crece, crece la audiencia. Hay ya silbos de llama en la brasa. Que vengan también el herborista y el sacamuelas, el botero y el guía, el alfarero y el tejedor de mimbres, el astrólogo y el sastre, el homeópata y el acupuntista. Que vengan las mujeres que trituran las piedras al borde de las carreteras, los ancianos que rasuran el vello amarillo de la tierra secana, el niño tuerto que teje los aríes de púrpura y de oro, los hombres que tiran de los carros cargados con grandes vasijas de grés, los encantadores de serpientes, los pastores adolescentes de jabalíes y búfalos, los colectores de boñiga, los cornacas, los hombres que cuidan de los monos en los templos olorosos a orina y benjuí, los remendones de babuchas, los barberos que en cuclillas rasuran y tonsuran a sus clientes entre las ruedas locas de los race shops, los mozos de tiro de los rickshaws, los ganimedes de leche de coco, los trenzadores de cuerdas, los basureros y los recogedores de colillas, los esquiladores y cardadores, los camelleros y burreros, los poseros y los pregoneros, los estafetas y las plañideras, la mujer que tuesta los garbanzos, la que cuece el arroz, la que sabe parar los flujos, la que maquilla a la niña impúber, la casamentera y la amortajadora, los que baten el cobre, los que graban el cobre, los que nielan el cobre, y los incineradores de cadáveres, y las parteras de la miseria recién parida. Oh lancinante algarabía de los humildes menesteres y de los bajos oficios. Oh inacabable necesidad de las manos que ofrecen su trabajo. Oh codicia fatal de las manos que reciben el trabajo. Crece, crece la audiencia. Que vengan todas las gentes de sudor y de pena de Benares, y que me den todas ellas su venia para citar a los campesinos rebeldes de Hyderabad, a los artesanos maldicientes de Jaipur, a los tasadores de basuras de Bombay, a los pescadores acongojados de Madrás, a los pastores de Cachemira, a los choferes de Delhi, a los tejedores del Decán, a los leñadores del Punjab, a los colectores de cadáveres de Calcuta. Que vengan todas las gentes de sudor y de pena de la India, pues plantearemos un gran pleito y fomentaremos una gran querella con su asentimiento y testimonio. Audiencias entre el río y los templos, sobre las escalinatas y bajo los palacios, sin esperar la tarde, bajo el colérico sol que denuncia hasta el hongo en la axila del notable. Detrás está la ciudad, henchida cloaca erizada de cúpulas, minaretes y terrazas, empollando sus muchos siglos. Rumiando su pasado, tal una vaca bajo el bordoneo de los tábanos. Pasando y repasando su rosario de lunas y de soles a la manera de un faquir encenizado. Censando sus caudillos, sus canes, emires, emperadores y gobernadores. Empadronando sus hechiceros, sus bramines, sus lamas y sus imanes, haciendo balance de invasores y contabilidad de lenguas, recitando crónicas, anales y memorias de pestes, incendios, deslizamientos, inundaciones, terremotos, tifones, sequías, guerras y hambrunas, suputando sus muertos que descienden hacia el río e inventariando sus recién nacidos que suben hacia el hambre. En la confusión de los elementos, cuando el aire, el fuego, las aguas y la tierra eran todavía un común hervor, surgió del légamo el ligam legatario
y esparció su quemante esperma, confirmando las inciertas riberas, dando cauce al río y engendrando la ciudad. Unas cuevas en las escarpadas orillas, unos montoncillos de adobes más arriba, tal fue su origen, su remoto comienzo, y la necesidad rondando desde entonces en torno como ocelada fiera. Su rumia secular le repite el sabor de los sudores iniciales, la quemadura de las primeras lágrimas, el hedor de las primeras negras sangres humeantes. Fermentación bajo el sol altanero, proliferación sobre el humus del río y el infatigable conato del hombre por reproducir sus manos pedigüeñas y su boca insaciada y su precipitado corazón. Indiferente al destino de sus criaturas, la ciudad adorna su gran cuerpo polvoriento con pulidos falos de piedra, de madera, de cobre, de hierro, de ladrillo, de oro, por su eterna herida supurando generaciones necesitadas. Ah, rumia la ciudad sus gemidos de parturienta permanente, ora pariendo fosos y murallas, ora pariendo mezquitas y pagodas, ora pariendo palacios y vanas tumbas. Toda cosa parida, hermosa, grandiosa, fabulosa, envuelta en la amarilla placenta del hambre. Vientre cuyo flujo no reconoce tasa ni peaje, en el impudor de su celo milenario expele generaciones como vastas ovadas de renacuajos y pone esos huevos cósmicos bajo cuyo esculpido dombo se refugian los dioses y tratan de recalentar los hombres la yerta metafísica del hambre. A cada vuelta de siglo se hacen más claras en el clamor de sus criaturas palabras, quejas, gemidos, gritos, alaridos de hambre y súplicas de justicia y de paz. La siente en sus flancos como leves quemaduras, como fugaz prurito recurrente, y se voltea sobre su propia desazón, como una barcaza abandonada da tumbos sobre la onda contraria. Sobre la rumia de la ciudad, el cielo azul, impasible, surcado por el vuelo místico de las apsaras y el vuelo escandaloso de las guacamayas. Manan los hombres de la ciudad hacia el río, se vierten por las escalinatas como una lava lenta y escabrosa, extraviado cada uno en un sobresaltado ensueño de viandas humeantes y divinos visajes. Consolación de los colores, el inquieto, el incierto, el tímido descendimiento de la muchedumbre por las escalinatas se afirma e ilumina con las rojas trenzas de un turbante, los pliegues de un manto amarillo, los visos de un sarí violeta, el breve vuelo de un velo verde y la azorada palpitación de un gran lienzo blanco entregado al mudo furor del viento. Ya estáis aquí, creyentes, en torno mío, poblando las escalinatas. Y va a ser posible abrir la audiencia, pues otras gentes de vuestra misma condición contradicha han venido de todos los rumbos. Ora por sobre las sobresaltadas praderas marítimas, ora traspasando las montañas en que tienen sede sabios santos y otros semejantes fantasmas, ora por los polvorientos caminos que el árbol nim sombrea con sus ramas caritativas y sus hojas sanatorias. Nombrarlos, enumerarlos. Cada nombre será una nueva brasa y cada número otra ira. Que nuestra condición se muestre en toda la majestad de su horror. Censar, censar es mi retórica. Vedlos aquí, venidos de todo foco de infección, de todo hogar de miseria, de la ubicua sede de la necesidad. De Nagasaki e Hiroshima y Okinawa, las madres frustradas, los hombres mutilados y los campesinos desposeídos. De las islas de Sonda,
los caucheros de quienes nadie recogió la leche de su fatiga ni la resina de sus huesos. De Indonesia, las víctimas de los remotos especuladores del estaño. De Turquía, los aldeanos que devoran al ras del suelo, en apresurada competencia con las bestias, las hierbas amargas. Del Irak, los supervivientes de las matanzas de Barra, de Javaniesh y de las Islas Letales. De Ceilán, las víctimas de los avisados especuladores del arroz. Del Irán, los rehenes de la guerra cruda del petróleo y los habitantes famélicos de las cuevas de la prestigiosa Teherán. So el miraje de los palacios, como aquí. De Argelia, los macilentos próceres que roen con sus dientes de coco las cadenas del cainita. De Egipto, los felás que perdieron en el turbión de los siglos el crédito de su angustia y el débito de su cólera. De Kenia, los kikuyos engañados por las grandes fábricas del saber occidental. Los masái empenachados con su propia belleza pero ampollados por la consunción. Los Mau Mau exorcizándose a sí mismos en un tenebroso ensueño de ira y reconciliación. De Suráfrica, los míseros viejos negros sollozando sobre el destino de sus hijos terroristas y de sus hijas prostitutas. Crece, crece la audiencia. Pues también de la orgullosa península minúscula derivan hasta aquí nuestros semejantes. De Francia la bien garnida, los mineros silicosos, los recogedores de remolacha, los galanes sin techo, los ancianos que abren la espita del gas y escuchan la silbante canción del gas como final melodía de su desamparo, las maquilladas marionetas mecanizadas de la prostitución, los obreros roídos por las hormigas de los dividendos. De la España bronca, los cosecheros de aceitunas de Andalucía, los vascos de sellada furia, los asturianos cosidos de recuerdos como de cicatrices, todos los españoles humillados y ofendidos. De la imperial Britania, los lémures humanos de los slum londinenses, los labriegos que revientan de fatiga y de hambre sobre los terrones de Irlanda, las viejas que vendimian el vino de su embriaguez en lagares de esperanzas fallidas y mancillados recuerdos, los marinos que buscan en los 7 mares el olvido del hogar ingrato, y todos los que, ruborosos, se dicen a sí mismos, como Charlot, no hay miseria comparable a la de Londres. De la Italia azul y miel, las mondadoras de arroz, que son mondadoras de sus propios sueños. Los pastores de Calabria que apacientan la negra ira. Los vidrieros vénetos que traspasan el agonizante fuego de sus venas a las cintilantes copas que saciarán a otros labios. Las niñas negociadas de Nápoles. Los carusi de Sicilia, precozmente corrompidos por la explotación y contrahechos por la opresión. Las muchachas vergonzantes de Roma, a las que encontrará la muerte más blancas y temblorosas que una hoja de papel, más yertas que el alba del desahucio, y toda la innúmera emigración desesperada. De Grecia, toda Grecia, la traicionada y vilipendiada, el devorante chancro de nuestros vicios, nuestra más secreta vergüenza. ¡Qué numerosa audiencia! ¡Qué tumultuosa audiencia! Y aún crecerá la audiencia sobre las escalinatas, pues no ha finido el censo. Del quieto país de muchos lagos y volcanes de agua, han venido los guatemaltecos tratando de revivir entre sus manos desposeídas un quetzal malherido. De México, leucémico, agonizante, han llegado los agraristas engañados, los guerrilleros vendidos, los revolucionarios frustrados, los sindicalistas abozalados, toda la gente mexicana como un erizado bosque en marcha de cactus.
de otras naciones del Caribe, blancos y negros, mestizos, mulatos, zambos y cuarterones han venido, alzados todos ellos contra la sangrienta demencia que sirve de celestina a los rijosos patrones del azúcar y el banano. De las gélidas mesetas en que el guanaco curiosea, han venido otras víctimas de los remotos especuladores del estaño. De Venezuela la rica, la riquísima, la mil veces rica, inesperado centro de musicalia, sede de la más audaz arquitectura, lonja de artistas, mecenas estrellado, oh antifaz, oh irrisión. De Venezuela, humeante de petróleo, husmeante de pan, azul de hierro, lívida de hambruna, centelleante de brillantes, mate de malaria, han venido millones de pobres venezolanos, y los millares de sombras que toman aquí entre nosotros vacaciones de los penales, presidios, cárceles, penitenciarías y bóvedas en que pagan el planteamiento de un pleito, el vuestro, el nuestro. Que cada palabra mía fuese ahora como piedra de 100 filos, llave inmisericorde que abra y destroce todo corazón, o como dentellada de lobo que tiene prisa por llegar a las vísceras palpitantes de su presa, pues mi propia pobre entraña está llagada y desnuda, viendo llegar a las escalinatas la delegación de mi pueblo, mis hermanos, mi más inmediata semejanza. Velos ahí, entre taciturnos y atónitos, doblegados bajo la lluvia de su propia sangre y con el guijarro de un porqué en la garganta. Entenados de una despótica familia de próceres, libertos de una vanidosa casta feudal, hijos putativos de las cadenas, ahijados de sus propios explotadores, pupilos de los grandes empresarios, mesnada de los advertidos filántropos del paternalismo, catecúmenos de la iglesia cesárea, hombres de leva bajo las banderas de la demagogia, hombres de presa bajo los uniformes del poder, hombres de pena bajo los grandes cuadros estadísticos que registran la proliferación cancerosa de los valores bursátiles. La resaca de remotas perversiones llegó e hinchó como ponzoñosa esponja el corazón de toda aquella casta codiciosa y paternalista. La cruz gamada volteó en el espacio y, siendo ya signo de infamia en los países liberados, se trocó en ídolo devorador en la tierra colombiana, mi dulce y tremenda tierra, para enrodar a los humildes y corroborar a los poderosos. La concupiscencia del poder primero, la codicia luego, engendraron la crueldad y abonaron el crimen. Una y otro abortaron ese feto, el terror, burundún burundá, enseñoreado de siervos y patronos. A espaldas del tartamudo locuaz, del vaquero venido a más cuando se consagró Matarife, del sordo a lo que no fuera reteñir de monedas y de la bestia militar que tuvo tantas estrellas como pezuñas, a espaldas del multifacético burundún, los especuladores del platino, del petróleo, del café, del hierro, del uranio y del mismo cielo azul, hicieron de la sangrienta titeretada su agosto, ofreciendo como diversión a la agonía de un pueblo la laraca de los engreídos cubileteros de la libertad condicionada y de la democracia de papel. Pero ya están aquí las víctimas con nosotros, sobre las escalinatas, y tienen voz y voto y veto en nuestro pleito. Crece, crece la audiencia.